De todos han muerto, Néstor. Si no me amas, mato a mi padre. Lo dejaré caer escalones abajo y veré cómo su cráneo añoso se descorre precipitado entre pequeños hilos. Miraré lo que siempre he deseado, su memoria, los conductos que llevaban a su cabeza la vida y hacían de él un títere, una máscara terrible que amaba y me sometía al yugo. Su cuerpo ha de correr sin otro movimiento que no sea el de mi fuerte impulso que no ha de ser espiado por nadie. Ese día impecable, revestido de una sobriedad que no he usado nunca, observaré cuidadosamente los hábitos del hogar. Este mecanismo borrará toda sospecha de mi ardid. Mis hermanos dirán, se portó como nunca, presentía su muerte, lo amaba mucho. Deben ser terribles las horas en su corazón. La desprendida cabeza de mi padre, diré, no debe ser enterrada. Debo regalarla a cualquier vagabundo para que sus ojos brillen en las calles. Quizá yo mismo haga un viaje de mar y la deposite obsesionado en el radiante césped de Wembley. Cumplida mi hazaña, lloraré contigo en un soleado campo de otoño. Serás mía a través de mi padre. Un poco antes de emprender mi fuga, cambiaré los trajes de mi padre muerto por Ginebra. En el bar de los húngaros, sus zapatos y un flujo que pretendió lucir, el cual mi hermana, por burla, le fue rellenando las mangas con los bagazos de las manzanas. Mi padre asesinado no podrá espiar mis borracheras, no podrá ver mi joven cadáver que darán sus abrigos. La noche de mi muerte nos reuniremos apenas un minuto en el cielo. Yo pasaría la inmensidad y habrá de comenzar la desdicha. Huiré a Orión. Mi padre redescubre una historia donde pasan las sombras de una noche mágica. Su frenesí ha de radicar en que me he separado de los hombres. No más Carlos Noguera, nada en las tinieblas tendrá que ver con Luis Cornejo. No habrá tampoco flores para mi hermano en Pensilvania. Olvidaré las rutas, la fragancia de las cervezas en el bar del gato, la piel de Sari que aparece dichosamente en mis ojos. No añoraré nada. Los campos del sur, pienso, fueron el estímulo de esta ebriedad que no tiene nombre. Oh Padre, no más el agua rosada de su vientre, nada de Marina, nada de mi juventud, nada, Padre, viajará contigo a la muerte. Tu cabeza ha de vivir y la recordaremos en el otoño. Yo, ausente en tus ojos, miraré la crueldad que proclama el cielo. Oh Padre, mi juventud no vendrá de nuevo al hogar. Seremos infelices olvidando aquella música que derrotó nuestros corazones. La tierra será prudente como tu nombre.